tegak, rukuk, sujud. Makanya dia bermula daripada terpaksa. Muru auladakum bisalah, suruh anak kamu sembahyang, wahum abna'u sab'an sinin, umur 7 tahun. Wadribuhum fil ashrah, pukul manakala umur 10 tahun. Wa farriquhum fil madaji', pisahkan tempat tidur dia, jangan lagi satu katil antara anak lelaki perempuan, anak perempuan dengan ibu bapa dia. Ini berawal dari keterpaksaan, terpaksa menangis, tapi lalu kemudian menjadi terbiasa, lama-lama senang hati. Awal-awal susah hati, lama-lama senang hati. Sururul qalbi, senang hati dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Berapa lama? Lain kepala, lain isi, lain padang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya, lain hati, lain rasanya. Ada orang baru sembahyang 5-10 tahun, dia sudah merasakan ada senang hati masa sembahyang. Hayya 'alas shalah, azan belum berkumandang, dia dah duduk di masjid. Sebab iktikaf di masjid ada rasa senang hati. Rasa senang hati ini sururul qalbi, dalam hati. Itu tak sama antara kita. Kita rasa macam gula. Macam mana rasa nak bezakan gula, madu, sirap? Kata tak boleh mewakili apa yang ada dalam rasa kita. Kita tak boleh mengatakan macam mana rasa madu. Manis. Manisnya macam mana? Manis-manis buah lah, manis-manis madu lah, manis-manis gula lah. Sebab dia rasa. Maka rasa senang hati yang ada dalam orang beriman manakala dia bersujud, manakala dia tawaf, manakala dia sa'i, itu yang tahu hanya dia dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau dia berusaha untuk menceritakan rasa itu, kata-kata kadang tak dapat mewakili apa yang ada dalam rasa hati manusia. Tapi maknanya sururul qalbi, merasa senang hati dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ibadah ini dibagi lagi. Ada ibadah badan, tegak, rukuk, iktidal, sujud, duduk antara dua sujud, sujud lagi, tasyahud, salam, tawaf, sa'i, wukuf, melantar jumrah. Ada rasa nikmat di dalam, ada rasa senang hati. Memang betul kata Ustaz Somad, saya kalau pergi ke Makkah tu memang rasa senang hati saya. Belum berangkat dah senang hati. Senang tawaf ke? Senang sa'i ke? Senang tahallul? Tak, senang nak belanja je Ustaz. Senang juga. Maka senangnya itu apakah senang pada ibadahnya? Apakah senang pada memandang Ka'bahnya? Apakah senang di dalam masjid atau senang di luar masjid? Itu yang tahu hanya kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi begitulah rupanya Allah menutupi apa yang ada dalam hati kita. Kalau Allah bagi tahu dia keluar semuanya, mungkin kita akan malu. Itu salah satu daripada sifat ihsan Allah. Ihsan, an ta'budallaha ka'annaka tarah. Hanya engkau dengan Allah saja yang tahu tentang apa yang ada dalam hati kita, perasaan kita, khusyuk tak khusyuk, senang tak senang. Imamnya sama, ayatnya sama, kiblatnya sama, masjidnya sama, tapi rasa dalam hati tak sama. Sama-sama Masjidil Haram, sama-sama Imam Syekh Abdul Rahman Sudais, sama-sama Al-Quran ayat yang dibaca. Yang satu bukan main senang hati, meleleh air mata, Allah nikmatnya sembahyang. Yang satu lagi meleleh juga air mata, kenapa lama betul tak sujud-sujud imam ni. Jadi air matanya sama, tapi rasa yang di dalam berbeza. Jadi kalau kita nak dapatkan ridha Allah, maka kita mesti senang hati dulu dengan ibadah ini. Apakah Ustaz Abdul Somad yang sembahyang manakala umur 7-10 tahun? Jadi kalau saya sembahyang umur 10 tahun, sekarang ni umur 46, walaupun orang sebut 26, 46 maknanya sudah 36 tahun sembahyang. Apakah merasakan ridha, sururul qalbi, senang dalam hati?
Saya tak dapat merasakan itu. Dan kalau ada orang yang lebih muda dari saya, mungkin hati dia lebih senang daripada saya. Sujudnya lebih lama. Manakala bersujud itu dia rasakan indah nikmat subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Yang tahu itu hanya kita dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Kita hanya berusaha. Maka tajuknya menuju ridha Allah, bukan sampai. Kita tak pernah merasa sampai pada ridha Allah. Sampai bila-bila masa pun hanya menuju ridha Allah. Jadi tak pernah sampai. Mungkin nanti bila ada orang bagi tazkirah, dia bagi tajuk dah sampai pada ridha Allah. Wali-wali Allah. Ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Ada rasa bahagia menengok fakir miskin makan. Ketika dia tengok anak yatim makan, ada rasa senang hati. Awal-awalnya masa membagi ini susah hati. Tapi dia dah sampai pada, ada orang tulis buku The Miracle of Giving, keajaiban memberi. Ternyata menerima itu senang hati. Tapi kalau dah sampai pada level tertentu, membagi lebih senang hati. Maka kita jangan heran bila ada orang membagi sesuatu banyak, orang terkejut. Kenapa dia bagi? Sebab dia dah sampai pada ridha berbagi. Sururul qalbi, senang hatinya berbagi. Sedangkan yang heran menengok ini, dia baru sampai pada level al-bukhlu, bakhil. Tapi ada yang lebih dahsyat lagi daripada bakhil, namanya asyuhu. Maka dalam Quran disebut wa may yuqa syuhha nafsihi. Siapa yang selamat daripada penyakit syuh, fa ulaika humul muflihun. Itulah orang yang beruntung. Apa beza al-bukhlu dengan asyuhu? Nama sifatnya bukhlu, orangnya bakhil. Orang bakhil dia hanya memakan duit dia. Dia ada duit, dia makan duit dia. Dia tak nak bagi orang lain. Itu bakhil. Kalau syuhu, duit dia pun dia tak nak makan. Dia makan duit orang lain. Itu syuhu. Nah, kita tahu bukhlu dan syuhu ni untuk ukurkan diri kita. Oh, aku ni bukhlu, aku ni syuhu. Bukan lepas ni kita nak bagi tahu orang lain, awak ni bukhlu lah. Awak ni syuhu. Kita kalau mengaji, itu lebih banyak untuk mengukur diri kita. Maka ridha yang pertama adalah manakala ridha, sururul qalbi, senang hati dengan ibadah-ibadah. Senang hati sembahyang, senang hati puasa sunat, senang hati baca Quran, senang hati berzikir, senang hati baca surah Al-Kahfi. Man qara'a surat Al-Kahfi yaumal jumu'ati. Saya Ustaz, senang hati itu bukan saat sembahyang. Bila senang hati? Manakala salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Alhamdulillah dah lepas sembahyang. Ada orang senang hati dalam sembahyang. Ada orang senang hati lepas sembahyang. Alhamdulillah banyak betul beban hari ini. Dah lepas satu dah. Jadi yang tahu apakah dia senang hati masa sembahyang, atau senang hati lepas sembahyang, atau senang hati masa sujud, kita tak tahu. Saya tak tahu apa yang ada dalam hati dan fikiran tuan-puan, dan tuan-puan pun tak tahu apa yang ada dalam hati dan fikiran Abdul Somad. Itulah cara Allah untuk menjaga hubungan kita tetap baik. Memang ada setengah ulama wali Allah yang disingkapkan Allah hijab. Tersingkapnya hijab disebut dengan kasyaf. Kasyaf tersingkap hijab, sehingga Allah bagi tahu apa yang ada. Maka kadang bila kita baca biografi Tok Guru Fulan, dia tahu apa yang ada dalam hati murid dia, jamaah dia. Andailah Ustaz Samad dikasyafkan Allah, disingkapkan Allah, mahukah Ustaz tahu apa yang ada dalam hati murid-murid Ustaz? Maka andai itu terjadi, saya minta pada Allah, tutuplah balik kasyaf itu Allah. Kenapa? Sebab dibukakan Allah, asik pula kita memikirkan isi hati orang.
Bila kita tengok orang, kita sibuk pula memikirkan hati dia, sehingga lupa kita memikirkan hati kita. Maka kata Nabi, tuwa liman syaghalahu aibuhu an uyubin nas. Berbahagialah orang yang sibuk memikirkan hati dia, hingga dia tak sempat memikirkan hati orang lain. Hari ini kita sibuk memikirkan aib orang, cacat orang, kelemahan orang, kekurangan orang, sehingga kita lupa pula dengan aib, cacat hati, fikir, ibadah kita. Maka tajuk menuju ridha Allah ni, Masya Allah, Tabarakallah, sebenarnya saya menyampaikan, tapi sebenarnya pelajaran untuk diri saya sendiri. Saya sedang bagi tazkirah. Hai Abdul Samad, apakah engkau dah sampai pada sururul qalbi, senang hati melaksanakan ibadah-ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala? Man lam yadhuq lam ya'rif. Orang yang tak pernah merasa, dia tak tahu. Kalau dia belum pernah merasakannya, dia tak tahu. Saya pergi ke Bandung. Sampai di Bandung jumpa dengan seseorang yang suka betul minum kopi. Lalu dia buatkan kopi saya. Ustaz Samad, ada musabaqah. Bukan musabaqah tilawatil Quran. Musabaqah minum kopi. Kopi ini terbaik. Dari biji terbaik, ditanam di tempat yang baik, tumbuh pokok yang paling baik, tumbuh pokok yang baik, berhasil buah yang baik, maka inilah jadi kopi ini. Ini kopi yang udah Johan Musabaqah Kopi Internasional. Oh, coba Ustaz minum. Dia ajarkan saya minum. Letak tepi bibir, hirup sikit. Jangan langsung terus telan, jangan telan, tahan kejap, kata dia. Iya. Ustaz rasakan nikmatnya, kata saya, pahit. Jadi kalau merasakan nikmat kopi pun kita belum sampai pada rasa sururul qalbi. Dia dah sampai pada sururul qalbi. Lepas itu saya minta gula. Ada gula tak? Kata dia, minum kopi itu tak ada gula, Ustaz. Jadi kalau minum itu, minum air gula pakai kopi. Kata saya, terserahlah nak minum air gula, yang penting pahit ni hilang. Saya pun masuk ke pedalaman suku-suku Melayu tua. Tiap 6 bulan sekali saya masuk ke suku asli, ke hutan, ke laut, suku Akit, suku Talang yang ada di Sumatera, di Riau, kampung halaman saya. Masuk ke dalam, adat istiadat dia, kata dia, nanti Ustaz bila apa dia buat, Ustaz ikut aja. Iyalah. Sebab kita nak hormati dia, ketua suku. Okey, saya buat. Dia ambil daun sirih, saya tengok, saya pun ambil juga. Dia ambil kapur, saya pun ambil juga kapur. Dia ambil gambir, saya letakkan gambir. Dia ambil pinang muda, saya letak pinang. Dia lipat, saya lipat pula. Dia makan, saya makan juga. Dia senyum, saya tak sanggup senyum. Dia dah sampai pada sururul qalbi, senang hati dia. Saya belum sampai lagi sururul qalbi. Biasa kalau pergi ke tempat kampung orang Minangkabau, bila sampai dia sambut pakai silat, dia sambut pakai tari piring, lepas tu dia bawa tepak sirih. Dia bawa tepak, dia bagi kita makan sirih. Dulu memang orang tu memang dia makan betul-betul sirih. Sekarang tak, dia ambil sikit aja. Dia ambil sikit letak mulut. Dulu saya tempat lain dibuka tengok, saya sangka sirih, rupa gula-gula.